Shalburumno jesuk phantongsak sakni jesuk sak jesuk mansak khoroksasak jungjalo kebeng mongo klai tongkhi loko chuba subo yapri riwi tongo jora thagino jotoni khasaksa mayagnang yam runiel deborma au abahaikino sakbaituni amsebi khobjak arsinogoro mayagnang yam thangi sohika arsinogor jomadar kamini Shalkisa sekang thujanai bukhok Lakshmi Debormani nukhogo aro thangi sakni jesuk mansak choba suklaika te nokni borok bai kok sabuka Aboni ulo thangi sohika Rajontai kamini thujanai Roshiram Debormani nukhogo aro thangi bo haino sakni phantongsak jobasu rimani logi logi nok nukhuni borok bai kha khama jorao kok sawai khaksang rikha kokma thuni buskango jesuk mansak jora thugino lokuni samo buskani salo samong khlainai hinei logi rinai hinei kok rikha maya ganang khasuksa Runiel Deborma Rajontai Bazarganao Hanai Masabu Ango the patient no Naikhamani Inge, Koginage, Bini Langma Choka, and get out Terudin, and never gang and talking the sense of Bonusuba Fakera Tonte, Sintaku, Roshiram de Burma, Kogina, if you can get out Terudin Kene, on the bonus financial help payment. Sate Tabu Jomudar kami eba South Archinogar bohno oro bhai sini bukhukjuk 14 tarikho bothimani sini bukhukjuk Rajlakshmi Deborma ngai din nukhumo jesang sak bong condolence service thene bagi kisimi se jesak insak antoke bhai tuba phagen Jadi amsayo kini lukurong je osubida tu besaman bagini borano tongo ebong jepru lukurong osubida klayo sobsong besai tongnai ebong ani elaka sini sarati gosodo honbagi tong besana bagi besanai ebong besang khalbo samung khai thana bong hamkai ni